Mwadzuka pa group apo mwadzuka group lokoma group ya dziko lonse kuno ndi kuchitete ku Kasungu koma kuno uthenga uwu ufike kwa anthu akuluakulu kaya kwa profesa uthenga umene ufike kaya kwa gangata kaya kwa ndani kunotu kuchitete anawina ndi kansala wa MCP nde kunoko china chilichonse cholemba aulemba nokhokha MCP kunatuluka fetereza uja analemba na MCP kwatuluka papa chimanga kuti kulandiritsa chimanga zonse walembetsa anthu a MCP kodi mutithandiza bwanji kansala ulankhula motumba kuno kuchitete unena kuti akuti tidangowina palibe DPP dangowina palibe aliyense wa DPP palibe chomwe angalandire m'mudzi muno palibe chomwe angapindule m'mudzi muno tithandizeni uthenga ufike kwina kulikonse kosafikirika ukafike kuno kuchitete ku Kasungu ku Malawi chonde uthenga ufike kwa akambalame kuno kuchitete kuli kansala wa MCP amati ankoma namene akutifinya akuti tifinyika aulankhula mwabwereza mpaka na dzulo pasonkhano alankhula zimenezo. Breaking news. Good afternoon. Ndine Kamlepo Kaluwa ndabwera ndi breaking news. IMCP chonde. IMCP chonde. Mumangidwa udyo mauze anthu ano chonde amangidwa and kumangidwa kwake avulala ndikukuuzana MCP chonde abale anga chonde ma evils amene mwapanga muvulazisa anthu osalakwa ndithu kansa wa Kasungu azinena kuti chimanga chimene boma likupereka azipereka kwa MCP wokha osataperekenso kwa anthu aliyense m'Malawi kandi wa MCP kandi wa DPP kandi wa chipani chanji ndiwe m'Malawi yena kulandira chimanga cha chithandizo cha anthu osauka osati kuti iyeyo chifukwa chakuti aluza boma MCP azinena zimenezo avulazisa anthu avulala kansalayo Kasunguyo achimwene a kansala muvulala zinthu zimuzisiya chonde sesani kuti mukonda aliyense chonde uvulazisa zina la MCP because MCP will be deregistered if you're not careful muvulazisa MCP chonde akansala chonde pangani zinthu zakuti aliyense alandire makuponi ndi chimanga chimene anthu awovutika aufuna pasidwe chonde china kukapichira kuli 24,000 liters of fuel amene anambisa kuti azikapangira kampeni mwachibisa amapita kumene kucha kukaika magalimoto mwawo anthu osi ma MPs ma shadow MPs a MCP ndakuluakulu opanga makampeni amakatira kukapichira kuli 24,000 liters of diesel zimene abisa pali filling station ina kuchikwawa ndi Nsanje amagulisa diesel ndi fuel usiku matins drums kupitisa u Mozambique ukagulisa chonde muvulala anthu inu muvulala chonde ma filling station asekedwa kumpoto kuli ma filling station 5 if not 6 akubisa diesel akubisa fuel inu chonde muvulala kuti aziti fuel akusowa m'Malawi muno muvulala inu chonde abale anga chonde tikondane ziko ndilatu mwangochoka mboma pa September lapa nde pali up to 2030 ngakhale mpangise chimpwirikiti chotani kuti kapena anthu must rise up they will have to wait for general elections in 2030 chonde muvulala zachabe izi pangopita chabe 2 months chivotereni ndekuli 5 years uku ndiye yomwe sinakwane ngakhale 3 months sinakwane muvulala inu anthu inu muvulala mupwetekesa anthu ambiri very good people in the MCP some of members of parliament they are personal friends of mine very good people inu kuli china Kaphale kukusalima kuli china ndani awa ena siningachule
akaima panjira. Anthu abwino wokonda anzawo. Ino chonde ino. These are members of parliament. And when they talk with a sense. And when, yes, not kuti they can be 100%. Koma certain things they talk. Sometimes you say kuti pali munthu to apa chonda akuluakulu. Pali wina amene anali chakucheni kudeza chakumayani uku timati ndani osanzanga very respectful people. Anthu akuti they are even ready to assist the DPP government kuti mabudget azidusa bwinobwino mu parliament. So ina amene mukufuna mpake zoyipa mu MCP muvulala tikuchenjezani muvulala 24,000 liters zimene mwabisira kukapichira kapichira 24,000 liters of diesel ikatengedwe aijenko muvulala tuzinthu zazii zimene mumapanga kukapichirako. A chief executive akale chonde mapanga zinthu zopoera kwambiri chonde mumangidwa zinthu zazii muvulaza mafamily zanu. Pa filling station ena kumangochiso mupanga zimene zonse. Pali ena awiri kusalimaso mupanga zimene zonse kugulisa usiku mafuel. Pali ena nkhotakota filling station imodzi mupanga zimene zonse. Pali filling stations awiri kunkhatabe mupanga zimene zonse. Kukaronga kuli imodzi. Kurumpi kuli imodzi nayenso upanga zofuerazo. Aino mumzimba muja mkhatabewu muju mumzuzu mulima angapo amene mupanga zofuerazo. Chonde tayese sane kuti amalawi athandizidwe tosefe tundefa chibale ndeuti zipangana chipongo apa sizabwino yani. Tamsiyani Professor Peter Mutharika alamulire bwinobwino anakupasani 5 years kuti mulamulire nde make Malawi great again. Ikuziwa china chilichonse ndiponso iwauza Malawi pa zimene mukupangazo. Ndalama zimene ena mwakwirira kumanda akuujeniko kwa kabudurako kazichoseni zindalamazo kazichoseni fani zambiri tukuziwa kuti pamene mwakwirira ndipati tukuziwapo takachoseni ndalamazo chonde. If I were you, I was going to surrender the money to government to say ineyo ndakapa chitumbuko ndapera ini ndaveya. Ndechonde akuluakulu kumene mwabisa manyumba mziru ena makakwera ndikupiri muli zinjoka tumapiri zikulumani njokazo mufa musiya ndalamazo. Sinthu chakuba tu ndi choncho chonda akuluakulu yesesani kuti kondane mziko muno. Ine sinafune kunena izi ndi breaking news imene ndafundena kuti Karova akafuna ncheta simukutiziwa kuseka kumene kuseka apa sikuti ndikuseka in an environment of normality or in a normal environment. Pali chifukwa chimene ndikunenera izi ndeno ndimawa amenewa. Good afternoon amalawi konse kumene mawa tibweraso ndi zina siko makwambiri.